Helo. Croeso I haglediad rhif 69! Oce, dwi'n goffo podledi'n really dawel, achos dwi'n podledi o'r llofft a drws nesa, mae gen I toddler blin a bachgen yn ysgol gynradd mwy blin fydd. That's right. Mae'r haglediad ar chwal. Mwy ar chwal na'r arferol. Croeso I haglediad 69 gyda fi Sioms a Bryn. Helo. A Iestyn. Oedi Hansh. Da ni ostensibly yma I siarad tech, ond ar hyn o bryd mae'n mynd I fod just yn cwyno amdan set-up hilarious Sioned. Yn dod dwi yn podledi o'r llofft, dwi'n edrych o Russian webcam girl yn barod i'ch pleseru ar hifin 69. Dwi'n pendu dwi'n meddwl sef I chi dewis rhyw gwaith I podcastio o llofft fi. Just mynd I unrhyw fath o chat Russian thingy lle maen nhw'n dweud call me fel yma dwi yn edrych fel Twitter bot basically Mae'r yoga type pose dwi'n goffo wneud hefyd I gael yn hunan lawr at y microphone Mae'n sicr yn di so I unrhyw un sy'n dilyn fi ar Instagram, byddwch chi hefyd wedi gweld yr Insta Stories fi, a na I trio rhoi yn y show notes. Dwi'n hefyd yn podledi mewn box, wel, mae'r microphone yn sound mewn box hankesi Paw Patrol, sydd, toppermost of the poppermost. Dwi'n sicr ti'n... Wel, dwi'n byw fy mreiddwyd o fod yn LA podcaster right now. Living the dream, Seans. Byw fy mywyd gorau, guys. Byw dy fywyd gorau. Nid haclediad / podlediad amdan collapse o integrity tu ni ydi hwn. Ond, podcast Cymraeg amdan tech sort of? Sioned, dwi'n wedi bod yn hynna ers achar. Ond mae Iestyn wastad yn really valiant yn ystod yr recordio actually natgoffa ni, da ni am ei siarad yn tech. Ti'n cofio? Ti'n borio fi wan, ia. Cyn ôl, guys. Na, da ni yma, ma na llwyth o stuff yna, a fydd Iestyn mynd â ni trwyddo fo, a na I just nodio a cytuno a trio peidio cwmpa gysgu, achos dwi often hits ar antihistamines. Nes i wneud y nodiadau fyny yna I chi ddarllen, a I chi'n gwneud gwybodaeth iddo fi. So, heddiw ma, ar y benod hyfryd, sexyful 69 yma, mae Apple yn troi'n Google wrth basically copio popeth maen nhw'n neud, discuss, hefyd prosiect Common Voice, Mozilla, penblwydd hapus Hansh, mae blwyddyn o Hansh wedi bod, ers heddiw, doedd wedi recordio fa, a llwyth mwy yn yr afterparty, includio bar Facebook a'r Trevor Noah show, oedd just y sketch mwyaf apocalyptaidd anhygoel o wir dwi rioed wedi gweld bar none. So, guys, yn gyntaf, fel da ni'n neud bob tro, beth sydd ar yr agenda? Yes? Rhywbeth fresh. Dwi'n siŵr os cael hwn o blaen, yr un Brewdog Independent Pale Ale. Dwi'n ma, ydw i wedi cael hwn o blaen? Dwi'n fi gofio. Ond, mae'r un sy'n dod efo'r tops yn lle fod nhw'n lladd pysgod pan ti'n taflu efo i'r môr. Mae nhw'n, dy'r pysgod methu nofio rhwng dyn nhw a ar yr adar methu mynd stuck yn nhw, so mae nhw'n just fatha'n llyncu nhw. Lush. Paid, mae plastic, dwi'n gwybod hyn totally ddim byd I wneud efo'r agenda, cos mae'r cwr yn edrych yn really nice. Ond, pan mae'r switchback na mynd yn dy frein di, a ti'n dechrau tiwnio fewn I faint o plastic sy'n dy fywyd di, mae'n horrible. Hyd yn oed, mam a dad di codi'r subject dydd Sul pan oedd na barbecue nhw fatha edrych ar y pentwr plastic ni ar ôl y barbecue ma fatha, dwi'n am yn iawn. O'n I bod parti yn tu ffrind a oedd wedi dweud, oedd nhw sio cael diodydd I pobl yn dweud, oedd nhw eisiau bod pobl yn yfad allan o boteli a falle. Hamim, hollol classy.
Dwi'n deud fel mae Sion yn agor portal cwrw. Ac beth oedd wedi hirio gwydra o Waitrose. Mae'n trech yn Waitrose yn neud. Mae'n ti hirio gwydra ar gyfer party. A ti oedd yn talu am yr ein torri. Dyna beth o'n i'n neud yn cwmni da. Rydyn ni'n cael nhw o Waitrose. Rydych chi yn? Mae hwnna'n swnio fel pan ti'n heirio fel China, te China i fynd i dy brodas. Bryn, beth ti'n yfed? Mae'n edrych yn fresh. Dwi ar yr un arferol, dwi ar y Tangeray efo efo Fever Tree Tonic. Te'r Fever Tree bob tro. Sleisan o ddain. Dwi'n licio Fever Tree, mae'n neud tonic da. Ffein, mae'n ffein. Dwi, fel pob peth arall, yn hwnnw yn crap, right? Sgyn am hyd yn oed bottle na. Mae just fel, ti'n ma beth gennau ddo? Cyllall. Hardcore. Hardcore. Chi, ffocin cyllall fi. Sbia, dwi'n mesio ti fyny efo cyllall. Dwi'n mynd i mesio fo fyny efo cyllall. Felly beth i chi, mae'r olygfa ma'n dris dros pen. Mae'r olygfa ma'n dris dros pen. Dwi mor sori am safon heno. Mae'n mynd i fynd downhill ma. Mae'r hegi fel o'r cychwyn cyntaf. Mae fel un o'r fel... Ti'n gwybod, ti'n goffa roed yr adroddiadau ar cychwyn rhaglenni ar S4C yn dweud, mi fydd iaith gref o'r cychwyn, Ond i ddweud y gwir, os da chi bod yn gryndo i ddyn am 69 o'r hyn, da chi dall bod yna iaith gref yn bod Dwi'n teimlo mor embarrassed bod fi methu rhoi hwn mlaen. Dim bod fi'n gwrando yn Wel, weithio dwi'n actually, dwi'n fel, oedd hwnna'n rili ddiddorol. Dwi wedi deud hyn o blaen, dwi'n gwrando yn ôl eto, mae'n mynd, mae'r hogan na sy'n siarad o fyna, mae'n deud exactly beth dwi'n meddwl. I like her. She's good. She sounds smart. I'd like her in my life. Wyt ti'n dechrau chwilio weld ysdi ar podcast erich. Dwi'n mynd i ddigwydd, guys. Dwi just ddim di ffindio'r un reit eto. Dwi angen cael contract efo Squarespace cyn i fi gychwyn. Neu Blue Apron. Neu Bombas Socks. Neu Audible. Shit, Audible. No, maen nhw'n gweud. So, mae gen pawb gwrw neis. Dwi'n mynd i roed y timer i fynd. Yes, mae'r Developers Conferences ma, mae yna lot o stwff wedi dod allan. Ond nes di rannu fideo really ddiddorol ar y Basecamp yn asesu just faint mor debyg i products Google ma products updates Apple. So mae'n ffordd unigryw o edrych ar be nath Apple gyhoeddi yn ei WWDC. Bach o slant ar bethau. Gyn Dieter Bohn from The Verge. Fante, hwnna oedd y boi, reit, o ddim yn gallu sortio'i gris allan. O'n i'n gwatched yr fideo na, reit, ac oedd y boi ma, oedd o'n edrych fel young farmer, oedd wedi colli cyfflinks yn y rally, achos oedd o just yn edrych yn fler, o gen efo full-length gris. Nes i sylwi ar ei turn-up ar un o'i freichio fo. Flappy. Dwi'n neud hynna, ac o'n i'n meddwl, mae hynna fler. Neu cael cyfflinks, neu plygan nhw'n iawn. Oedd o'n just, fel sartorial gentleman. Ond dim bai fo oedd o, bai y director oedd o. Wel, oedd gen fo, mae'n y 2 wisg gwahanol o gen fo, yn y fideo na, fydd yn y show notes, gallwch chi weld, oedd o'n neud o ar y 2 yn nhw. So, unau plygan nhw'n iawn, neu cywsio cyfflinks. End of. Sorry, mae'n siŵr bod wedi deud rhywbeth really da amdan y tech. Nid pawb e-bostio fo ar ôl hwn. Diolch. Carry on. So dweithio oedden ni'n siarad, mi oedden ni'n ganol googlio, ac oedden nhw'n cyhoeddi i holl stwff. Ac lot o bethau nath Google gyhoeddi, un o'r nhw oedd ffordd i chdi gallu asesu faint o dy ffôn ti'n defnyddio am fod maen nhw eisiau chdi defnyddio llai o'na fo. Save Moment, which dwi wedi bod yn bango mlaen amdan ers yonks. Yr app ti wedi bod yn defnyddio mewn ffordd. A rwan mae Google yn dod o hwnna i fewn i... Android P. P. Ac mae'n dod i fewn i iOS 12. Ac dwi'n siŵr amdani'n Google, ond wrth gwrs, oherwydd gen ti'r family sharing o fewn iOS. So os ti'n riant ac efo plant ar family sharing account, ti'n cael gweld be maen nhw wedi bod yn neud, faint o
YouTube Kids maen nhw wedi bod yn gwylio, ond ti'n gallu setio limit ar faint o'r app na maen nhw'n gael. So ti'n gallu dweud notification o bob i fyny'n dweud, ti wedi gael dy hanner awr neu dy 6 awr o ti'n alloted i'r dydd. Ac mae'n opsiwn o fod mae'n just a notification ac mae'n blocio nhw allan yr app, neu fod nhw'n gallu just dweud, diolch am adael fi wybod, a ti'n dismisio fo a cario ymlaen. A ti'n gallu setio hynna fyny dy hun hefyd, ond dwi'n meddwl fod ti'n gallu actually blocio dy hun allan o apps. Mae hwnna'n superb. Like, dyna be ydi fel y freuddwyd ydi bod rhieni yn fwy engaged yn lle bod nhw'n bod yn ofn o be mae plant nhw'n iwsio, bod nhw'n actually mwy engaged yn fel neud o hefo nhw. Mae hwnna'n briliant. Ie, am bod ti'n gwybod o ran physical stuff rownd y tŷ a ballu, ti'n gwybod maen nhw'n darllen y llyfr yna, maen nhw'n chwarae efo'r tegana yna a ballu, ond unwaith maen nhw flaen sgrin, ti'n really cofnod heblaw amdan os ti'n mynd i'r app switcher a gweld maen nhw wedi bod yn defnyddio'r apps yna, ond sgyn ti'n clem faint o hir neu faint be maen nhw wedi bod yn iwsio so ti'n gwybod ond wedi bod ar YouTube ond ydyn nhw wedi bod yn edrych ar fatha Diana Lolly neu ydyn nhw wedi bod yn edrych ar rhyw notch yn sôn amdan Minecraft neu rhywbeth. So mae hwn yr un teip o beth a dwi'n cofio oedd yn Windows 2000 dwi'n meddwl. Bath fel na dwi'n cofio edrych i fewn i am fod o'n i'n neud cyrsiau hen bobl amdan Windows a computers basically, ac dwi'n cofio dangos parental controls iddyn nhw. So mae hyn bron yn 20 mlynedd wedyn, ac am fod mae yna broblem masif does efo screens, faint o bobl defnyddio nhw. Da ni wedi bod yn siarad am hyn ers da ni'n mynd mlaen. Di hwn ddim yn fel hynna'n trwmpedi fel petai, ond dwi wedi randomly cael loads o invites i siarad ar BBC, Radio Cymru a prynawn da randomly, good fit, just cael rhieni i fod mwy ymwybodol ac o'n i just fel, guys, dwi'n yn expert, dwi just literally yn rwy'n efo plant sydd yn iwsio'r internet. Mae hyd yn oed Apple a Google a'r pobl sydd sy'n sgwennu i'r dim papur yn newydd i'r gwefan ma' nhw gyd yn rieni sydd yn just yn byw trwy hyn ar y funud am fod sa dim un genedlaeth arall wedi byw trwy hyn. Wrth gwrs maen nhw wedi byw trwy teledu, radio, rock and roll, ble bynnag. Ond mae'r cynnwys yn ar gael, mae'r faint mor hawdd wedi cael mae yn dy dyn. Ond fod os ti'n gadael y computer ma o flaen blentyn am fod nhw'n byw efo yn ei stafell nhw a ti'n mynd siŵr os ydyn nhw'n cysgu a wedyn ti'n mynd i fewn yn bora a maen nhw dal yn edrych yn fod ti'n fatha maen nhw'n rhywbeth wrong wedyn does. O'n i jyst yn gyrru pawb, mae gen, dwi'n gwybod, hwn yn target yn gynulleidfa ni, ond y 5 yn chi sy'n gwrando, mae gen yr NSPCC wefan really dda, a wedyn be maen nhw'n siarad amdan ydi team, so fel talk about it, trafod o, explore efo'ch gilydd, agree limits a manager limits na, so fel team. Mae hwnna'n really good basis. What the dim fi oedd hwnna. Sorry, beic section. Ni'n mwch chi'n deud fod y ffinast i ma'r agor. Beic hwnna. Na i wedi gael y ffinast na. So, mae biker gangs wedi kidnapu Bryn. Continue. Na, so mae'n rhywbeth dwi'n siarad fel tîm yn sefyllfa gwahanol, achos mae plant i bach yn hun. Mae rai fi ar hyn o bryd yn fodlon gwrando na fi a fodlon fel cymryd y limits dwi wedi roed iddyn nhw. Yn anffodus ar hyn o bryd mae un hynna fi just yn obsessed efo game Sonic the Hedgehog o 2003 ar y GameCube. That's right guys, a GameCube. So ti efo'r GameCube wrth i setio fyny? Okay, na mae gen ni'r Wii sydd yn backwards compatible efo stuff o GameCube. Games dydi, wrth gwrs. A mae gen efo controller bach, so mae Mario rwan allan drwy ffenest, stwffio ti Mario You Never Were, a mae rwan obsessed efo Sonic the Hedgehog. Dwi'n just yn mwynhau y syniad just that side, just y ffaith bod Sonic ar y GameCube wan. Well, 20 mlynedd yn ôl bron y bod. Just dwi'n mwynhau y syniad yna. Yndi, ti'n mwyn be, mae Sonic yn non-platform
tied down. Ie, Sonic a Mario at the Beijing Olympics, guys. Sonic a Mario. 10 mlynedd yn ôl. Mae hwnna di top #1 game yn tu antur. Ges i bach o just y side arall. So ni yn siop goffi prawn ma, ac oedd y can Clint Eastwood gan y Gorillas. Yn chwarae. Ges ti weird flashbacks? Do, ges i weird flashback. A oedd just foment, a ni just sefyll yna, ac oedd yna sol counter, just as oedd edrych yna fi. A dweud, sorry, na, just clod y garm, dwi'n clod as blynyddoedd. A mae hi'n sôn am ryw person oedd i remixio'r gan. A ni dweud i'r hyn, oh my god, hi oedd yn cofio'r gyfarwydd efo remix, dim yn gyfarwydd efo'r greiddiol, a ni teimlo really, really hen. Ie. Da ni yn fel cysp. Bysach chi'n cyfri chynan fel millennials? Dwi in touch efo be mae millennials yn neud. Dwi'n meddwl, os ti'n mynd yn ôl I'n diplomatic fyna. Os ti'n mynd yn ôl diffiniad swyddogol yndan. Great. Ie, gymau hwnna. Ond dwi'n meddwl bod ni'n bella ar y bordor. Wel, mae millennials yn fel, like, generation BL dyn nhw. Y rwan. Like a sub-millennials. Mae'n anodd. A'r sub-millennials ydyn ni rwan yn trio amddiffyn a mae gennau stori amazing ar gyfer yr afterparty. Sorry, nes i roed pause ar y sgwrs achos oedden ni di totally mynd offward. So, yes, os ti eisiau dod nôl i'r actual fel y pethau maen nhw wedi rhyddhau fel photos y pethau. Y things eraill, ie. So wedyn peth arall, just peth bach, ond sy'n mynd i fod yn handi bawb, ydy notifications fod nhw i gyd yn cael ei stacio ar ben ei gilydd ar dy lock screen. So os gen ti lot o text messages yn dod i fewn, mae'n i gyd yn eistedd ar ben ei gilydd, ti'n clicio arno fo, mae'r stack yn agor i fyny, a ti'n gallu dismisio nhw i gyd yr un pryd, sef di bod ar Android ers amser maith as email. Ydy, mae'n sicr. A wedyn Mae gennych chi dal notifications, guys. Be da chi'n neud efo notifications? Pwy sydd angen notifications? Just gen y millennials ddim. No, dwi ddim hyd yn oed yn jocian. Neith text just fynd yna fo. Dyna'r unig beth sydd yn popio fyny ar sgrin fi. Anyway, carry on. A wedyn ma nhw'n trio wneud Siri fwy clefar mewn ffordd mae Google Assistant, ond mae Google Assistant yn neud bob dim yn automatic wrth trio sganio bob dim sgyn ti a trio wneud rhyw fath o synwyr allan o'n efo. Ond be maen nhw'n trio wneud efo Siri Assistant, dim y Siri da chi'n siarad efo, ond y Siri maen nhw'n galw yr assistant sydd yn byw ar y ffôn yn trio popio bethau fy'n un dweud, neith i gymryd half-chwarter awr i chdi ddreifio adra. Dyle ti adael, ie. So maen nhw'n gadael y developers adeiladu fewn fatha section yn ei app nhw lle maen nhw'n dweud mae hwn yn rhywbeth sy'n handi dwi'n gorau sgwennu fe fatha cod fel Siri'n cael access i'r darn yna o'r app a wedyn mae hwnna wedyn yn gallu cael mae Siri'n dysgu wedyn os ydy'r person yn defnyddio hwnna'n aml fod o'n gallu popio fyny ag yn atgoffa chdi i wneud rhywbeth ond y ffordd fwyaf handi ydy fod nhw wedi prynu cwmni flwyddyn dwytha o'r enw Workflow. Sef, mae dipyn bach fatha automator sydd ar y Mac ar yn barod lle ti'n gallu hwcio fewn lot o multiple steps o actions a wedyn ti'n pwysio un bwtwm a mae'n neud y steps i gyd i chdi. So fatha os gen ti pentwr o lynia a ti eisiau nhw i gyd a certain size a di watermarkio a di newid yn dde gwyn, ti'n just yn reid nhw yn yr automated script ma ac mae'n pwmpio allan. So fy hwn, be os chdi'n gallu neud ydy deitha fo i grabio URL website, troi o fewn i text-friendly peth, convertio fo i PDF a wedyn agor email efo fatha attachment, so wedyn ti'n gallu gyrru fo i pwy bynnag. Neu y fersiwn arall nath nhw ddangos oedd fod os rhywbeth ti'n neud yn aml fatha reit, pan mae'n 5 gloch ag dwi yn gadael yr ardal yma sef ardal gwaith mae'n mynd i ddeitha fi faint o hir mae'n mynd i gymryd i fi fynd adra agor
maps i fyny, a wedyn dechrau chwarae'r podcast. Dwi fel arfer yn gwrando ar pam dwi'n mynd adra. Ma hwnna'n gyd yn automatic, ond ti'n just yn gorfod setio fo fyny fatha steps o fewn yr app. So yn wahanol i Google, lle dos am ffordd dwi'n meddwl fewn Android i deith efo pam dwi'n neud hyn gna llall, if this then that de. Dos y bydd fel ar y funud o beth dwi wedi weld. A dwi'n meddwl, be maen nhw'n trio, eich wedi trio neud o bach bod Google yn edrych automatic yn ytrach na bod ti'n gorau raglennu fo, ond dwi'n meddwl hyn yn cymryd lot fwy o waith na lle mae Apple dweud be mi'n rhaid at y clyna dwylo pobl a neud o'r hawdd iddyn nhw neud. Dwi'n siŵr faint o bobl cyffredin allan yna, hyd yn oed agor yr app yma, yr app sydd i greu pethau, ond eich os mae'na hint weithiau'n popio fyny yn deitha chdi, how about you add this to a Siri shortcut, fatha, eich neith bobl defnyddio fo, ond fydd y pobl sydd yn wir yn cael y mwyaf allan o fatha pobl sy'n defnyddio Automator ar y Mac, falle sy'n neud repetitive tasks. Mae o'n godsend. A peth hefyd ydy fwy, maen nhw'n dysgu amdan y gwahanol rei mae pobl yn neud. Dwi'n eich yn gallu dweud, mae miliwn o bobl sydd yn defnyddio hwn, a hwn yn rhywbeth reit cyffredin, neith o'n rhoi hwnna fel fatha rhyw recipe default i fewn. Mae gen ti 10 eiliad ar ôl, Bryn. 10 eiliad, mae'r lluniau mynd i fod yn debyg iawn i rei Google Photos. Google Photos yn bril. Dwi hyd yn oed yn eisiau Google Photos ar Apple phone fi. Dwi ddim yn credu bod fi wedi ychwanegu dim byd i'r sgwrs yna, so diolch guys. Gwyliwch y fideo yn y show notes. Yn show notes. Werth i weld. Bril. Sôn am... Na, lle mae hyd yn oed wneud segways. Jesus, pa fath o noson di hon. Da ni eisiau siarad amdan voice.mozilla.com. So, project Common Voice. Mae Rhoslyn Priest o helpu fo Canolfan Bedwyr fyny yn Bangor wedi bod yn rhannu hwn ac yn trio cael bobl i wneud o tebyg iawn i prosiectau sydd wedi bod ynglyn â recordio lleisiau. Mae hwn rwan yn trio recordio a cael corpws o lleisiau Cymraeg. Dwi wedi bod yn iwsio hwn, mae yna app iOS yna fo. A dwi'n rili licio fo, mae'n cute, app bach rili hawdd i iwsio. Dwi wedi bod yn defnyddio fo. Dwi ddim yn hyderus fel beth ydy'r amserlen o ran, ydy hwn yn mynd i gymryd blynyddoedd i gael unrhyw fath o, ydy hwn yn mynd i helpu allan hefo Siri Cymraeg, as you like to call it. Dwi ddim yn siŵr, ond mae'n lyflu, ond mae'n un peth dwi wedi sylwi amdan recordio hefo fo, so ni'n recordio fo, a dwi wedi ffigur allan bod fi'n cael gwared o acen fi pan dwi'n recordio hefo fo. Dim dyna mae'n eisiau. Diddorol. Mae gen ti llais telephone. RP Cymraeg. Wow. So, dio ddim yn mynd i fod yn RP Cymraeg. Fyddi ti'n just neud direct link i fewn i'r podcasts yma i gyd, a podcast Cymraeg i gyd, just i iwsio nhw. Na, rhaid ti gael transcript yn does, mwyn i'r machine gallu ddarllen o, unless bod na rwy'n isio trawsgrifo 69 episod o'r pod gold yma. A just deud, os ma na rhywun yn wirioneddol dychegu mwy yn eich bywyd chi. No, do it, fydd o fel yr un peth da ni'n gallu pasio ymlaen yn bywydau di bwys ni. Wow, nihilistic. So, dwi wedi bod yn iwsio hwnna, downloadiwch yr app ydi Common Voice. Beth yw'r Common Voice? Beth yw'r gobaith? Y cynllun ydy, unwaith eto cael corpws yn yr ieithoedd mae gyd. Common Voice yw cynllun Mozilla i helpu dysgu peiriannau sut mae bobl go iawn yn siarad. Cool. Mae llais yn beth naturiol ac yn perthyn i ni gyd. Dyna pam mae gennym ddiddordeb mawr mewn creu technoleg llais defnyddiol ar gyfer ein peiriannau. Ond mwyn creu systemau llais, mae angen data llais sylweddol iawn arna ni. So felly, pwyswch chwarae, gwrando, a dweud, ydyn nhw wedi deud y frawd ydy gysod yn iawn? Gyrru glywed. Naeth nhw chwarae yn dda. So dwi'n goffo cywiro stwff bobl eraill fyd, gwrnwch? Naeth nhw chwarae yn dda. So, wyt ti'n deud, wyt ti wedi deall be oedden nhw wedi deud fyna?
Wnaeth nhw chwarae yn dda. Nath nhw chwarae dda, ia. Iawn, nhw'n chwarae dda. So ti'n gallu cyfrannu rhai, a wedyn ti'n gallu dilysu stuff bobl eraill. So dri nhw pwy bynnag sydd yn mynd recordio rhain? Oes modd i ni gwrdd pryd hynny os gwelwch yn dda. Ia, mae o di darllen hwnna fatha fod o yn stopio a dechrau yr bob gair. Yeah. Dwi'n gweithio i gwmni bwyd. Iawn. So ti'n gallu... Dwi'n gweithio cwmni bwyd. O, ti'n llythrenol yn gweithio i gwmni bwyd. So dwi rwan yn ffricio allan bod bobl yn mynd i rando ar y stwff dwi wedi recordio, ond... Pan dwi'n teipio fo'n Common Voice yn yr App Store, mae yna ad yn dod i fyny uwch ben efo, for the Bible. Be, i bobl Coman? Ti'n swnio fel bod ti angen help. Dwi ddim hyd yn oed digon agos i'r mic yma. Dwi'n gobeithio bod unrhyw un yn gallu clywed fi. So, mae hwn yn edrych yn project really da. Mae'r app yn really hawdd i ddefnyddio. Mae just yn rhywbeth dwi wedi bod yn chwarae fo rwan, a dwi'n meddwl yn... Ydy'r app palabru tu fewn i hwn? Neu'n rhan... Reit, nac ydy. App palabru yn rhywbeth parablu. Parablu? Parablu. Mae'r antihistamines yn cicio fewn ta. Na, dwi'n really wild, dwi heb ddefnyddio hwnna. Ond oedd hwn yn un, oedd wedi bod yna erthygl ar Nation.Cymru amdan y Project Common Voice, so dwi di lawrlwytho hwn a just i dechrau. Mae well na scrollio ar Instagram. Just helpu allan a stuff. So ni just neud hwn. Bach mwy cynhyrchiol, I suppose. Na. So, byddwn ni roed yr links y bach yn y data sioe. Ond, be byddwn ni cael rhos ar y raglen i siarad amdano? Recordio actual cyfweliad. That's o werth. Mae sa hyn yn golygu cael system broffesiynol. Mae hwn yn broffesiynol. Rwy'n cael gwell na hyn. Da ni gwbl broffesiynol. No expense spared. So hwnna ddi'r un eto. Un arall sydd wedi dod fyny, just ar timeline fi heddiw, oedd mae'n flwyddyn ers i gwasanaeth Hansh gael ei lansio. So oedd gen nhw gwasanaeth 5 cynt, fel rhyw fath o pre-Hansh. Pebble Hapus Noodles. So mae Friend of the Show, Pedwar Dyfrig yn gweithio'n really fyny na'n NSPCC fel arloeswr digidol. Ond mae'r cynnyrchwyr cynnwys fel y Criwyr Gogledd, Criwyr Caerdydd, Criwyr bach annibynnol yn neud loads o gynnwys. Mae'n di bod yn ffantastig. Dwi'n wirioneddol credu bod o'n just briliant o beth. Mae'n amlwg bod bobl yn crio allan amdano fo. Neu so ddim di bod gymaint o lwyddiant, dwi'n teimlo. O be dwi'n weld ydy fod mae fwy o lwyddiant ar Facebook na views ti'n gweld ar YouTube. Os ti'n gweld ar Facebook, ti'n gweld fyna miloedd o views. A wedyn ar YouTube, mae o'n y cannoedd. Cys mae YouTube, dwi'n teimlo fel ar Facebook, ti'n ffindio dy tribe yn gyflym iawn. Dwi ddim yn... Achos mae Facebook... Falle demographics o bobl sydd yn gwachio stuff yn Gymraeg hefyd yn sgiwio bach yn hun. Wel, bod na rwydweithu gwell wedi diffinio yn Facebook na ma nhw wedi diffinio ar YouTube. Achos dio ddim fel rhwydwaith nag dio fel just channel ti just... Wirioneddol di Google ddim yn dda nid rwydweithu cymdeithasol. A cwmni sydd yn wych a gwybod bob dim amdan pobl, maen nhw wild dros ben ar tra creu rwydweithu cymdeithasol. Oedd hynna'n rhywbeth nath rwy'n bigo fyny a o'n i'n gwrando ar diwrnod o blaen amdan Apple am fod maen nhw'n wael iawn ar creu hynna de. Gwasanaethau, dim yn wael ar gwasanaethau dydy. Ond oherwydd fod yna gymaint o bobl yn defnyddio iMessage, sef messenger app nhw. A ti'n locked in efo'r iPhone a stwff efo hwnnw. Fod gymaint o ti'n bod ti'n cael sticker packs a be bynnag a rhannu stwff trwy hwnna wan. Mae hwnna'n troi fewn i rhyw fath o social network ond closed di cael ei gloi lawr rhwng chdi a dy ffrindiau agos. Ti'n gret. Ac wedyn, so mae'n gweld fatha, wel, na, mae Apple wedi llwyddo efo'r social network oherwydd maen nhw gymaint o bobl yn defnyddio iMessage
sydd yndi, ma' nhw wedi... O ia, ond eich ryw radd di llwyddo it succeeded in spite of i hynna'r fath o bet. O'n nhw di neud o mwy o lai, o'n di disgyn mewn iddo fo'n ytrach na. So, sut da ni'n cael stwff Hansh a sticker packs a message ta? O, ia, mae eisiau sticker packs. Stickers DJ Brai. Mae eisiau stickers DJ Brai. Mae gwaith gifts nhw'n lyflu. Mae gwaith gifts nhw'n spot on. Rhwngth nhw yn Carw Piws. Beautiful gif action Cymraeg ar gael. Mae gif nhw o Sgrymi'r yn deud sa'i even yn gwybod dim rhagor. Ydy fy hoff i ni. Unrhyw reaction i unrhyw beth, pretty much. Mi jyst yn sticio hwnna na fo. So, Hansh, 100% peth brilliant, like cynhyrchwyr, like chance i unrhywun, mae'n brilliant. So ni 20 mlynedd yn iau, boys. So ni probably ddim arno fo, cos dwi erioed wedi bod yn cool, dwi ddim yn mynd i fod yn cool, Dyle ti weld y bobl ma, maen nhw just yn fucking cool, a dwi just fel... O'n i'n meddwl oedd gyd yn cool, wan. Yndi. Na pa basically'n gwisgo fel bod nhw'r trip ysgol i Euro Disney yn 1992. A fi esi ar trip ysgol i Euro Disney yn 1992, okay? A ni ddim hyd yn oed yn edrych mor dwy be rhai o'r bobl yma. Dyle ti weld y sandals, like y sandals ysgennau yn y stafell yma as we speak. Ti'n fel sandals cerdded? Fel straps, velcro trwchus. Beth y Birkenstocks fath o beth. O, na, hyd yn oed gwaith yn hynna. Fel plastic. Efo fel... Ti'n fel ripstop nylon. Siarad. Stop one. Show notes. Okay, afterparty. Cool, so... Really, mae Hansh yn brilliant. Sgen ni ddim mwy gyfrannu hwn. Bod o just yn amazing. Dyna dwi'n gled. 100%. A mae'n great. I mean, mae'n ddiddiwedd. Dwi'n wirioneddol... Ond ti'n maen nhw wedi mynd fe'n i short film documentaries pob beth wan, mae art films were just brilliant. Yr un ola sgenna ni a ochr yma i'r divide ydy fideo oedd Iestyn roi fyny oedd o'n awesome Facebook bar sketch o The Daily Show fo Trevor Noah lle oedd o just ydy hoelio model Facebook so gen ti'r dive bar ma a mae pawb yn trio gadael a maen nhw jyst yn cael ei sycio fewn a mae jyst yn cael ma'n dofyn i mynd hey look at this picture of my kid a wedyn mae gen ti just dwi'n rili gobeithio nhw'n i linkio fo yn y show notes oedd o just wedi crisialu pob beth a thing na o fel I really want to leave but this is where all my friends hang out but it's a toxic dump but ti'n ma so y syniad ydy bod nhw'n deud model Facebook ydy bod nhw'n gwerth bod mae creu stŵr yn cadw pobl yn y rwydwaith ac bod nhw dal yn cymryd rhan yn y grwpio yma ac yn teiri y balli ar Facebook. O reidrwydd actually nid dda well o sympedd mae'n sicr i ryw radd nid dda waith a dyn maen nhw'n neud i pres trwy cadw sylw pobl yn y stafell yn y bar basically i business plan nhw ydy clickbait a dyna sut oedd nhw'n gweld ma nhw gallu gwerthu sylw pobl i Russians a balli yn ystod yr etholiadau mae gyd i wneud ydy talu sylw a dyna beth i'r gost yr wir yr rwydwaith ydy da chi'n ni ydy'r product fel hwnna di fel mantra ni constant ond mae Iest ti di gadael dwi dwi'n meddwl dwi ar 20 diwrnod heb Facebook wedi deletio fy account ni wipeio bob dim o hwnna pan ti'n mynd i fewn i'r delete section maen nhw'n deud fe gen ti bythefnos 14 diwrnod i ddod yn ôl ac ail agor o'i fyny so mae'r bythefnos yna di mynd heibio mae bob dim di mynd i fod ac dwi really ddim yn teimlo fatha fod dwi'n methu ti'n gwybod be Mae'n rhywbeth dwi really isio neud achos dwi ddim yn interactio hyd yn oed yn interactio fo ffrindiau fi arno fo dwi just yn cael achos bod dwi'n manage lot o tudalennau a dwi'n iwsio fel Facebook login fi i manager hynna dwi'n siŵr so ni'n gallu cymryd yr effort i newid hwnna ond dwi heb a dwi'n iwsio Facebook Marketplace loads dwi'n mynd i brynu padell ffrio reit cast iron padell ffrio am £5 fori. Wow. So,
Wel, ti'n gwybod be? Ie. Oedd hi'n edrych yn good, falle bod hi'n drwbish, a falle bod hi'n tiny, ond, ti'n be? Dwi'n sic o brynu padelli ffrio o IKEA sydd yn pontio yn y... Ti'n be? No, Tangent. Anyway. Hold it for the after party shots. Hold it for the after party. Mae gennau brilliant. Peth cyntaf yr after party ydy rhywbeth amdan... don't read the comments. So, I mean, ond i fynd yn ôl i'r sketch ma, be oedd really dangos ydy, da ni'n really dall beth sy'n ymlaen, mi ydyn ni. Ar un lefel, da ni'n dall beth sy'n ymlaen. A be dyn ni gofio ydy teclyn ydy, be ydy defnydd iawn y teclyn ma yn bywydau ni. So, ydy o rhywbeth i ni gadw mewn cysylltiad efo ffrindiau, gwych, defnyddio fo i wneud hynny felly. Chos dwi'n gweld weithiau mae'r ffrindiau fi sydd yn cael teiri efo pobl ar gwahanol grwpiau. A ti'n dweud... Be ti'n neud? Pam? Sut gen ti'r amser yn y bywyd i gallu neud hyn? Dwi'n mynd dall sy'n mynd yn digwydd. So, cofio, be di'r dewis iawn y teclyn? So, i un person sy'n gallu bod i gadw mewn cysylltiad efo teulu, i gadw cysylltiad efo ffrindiau, i gallu reoli tudalenna gyfer gwaith. Gret. Defnyddio fo ond i'r pwrpas yna. Does dim byd yn dda neu'n ddrwg. Na. Heblaw bod ti'n defnyddio... Be nath Shakespeare ddeud o well? There is nothing good or bad, but thinking makes it so. Nw'n ni just neud iwsio. Na, sicr. A hwnna di'r ffordd reit sort of stoic a zen amdano fo di'r... Diolch yn defnydd ni sy'n neud o hwnna y waith neu well. So, cerwch yn erbyn y graen a deud... dwi ond am defnyddio fo i'r negesion llunio ymhlant i'r teulu. Dwi ond am defnyddio fo i drefnu gallu cwrdd a ffrindiau ar nos wyna. Yn WhatsApp groups, di ond de? WhatsApp groups, ie. Wait, ti just cael ffogin WhatsApp group yn lle? Sorry. Edrych ar y teclyn a dweud, ydy'r teclyn yn ffitio yn y mywyd di? Os ddim, then diolch yn peidwch ar y lle iddo fo'n eich bywyda. Minimalist i'r carn. Guys, dwi'n cedi bod eisiau ni fynd i'r after party. Barod i neidio? Dyn ni di goffan ar Facebook. Na ni, dwi'n meddwl fedra, os am fawr fwy fedra ni ddeud am Facebook. Na, just stwffio fo. Yn unrhyw raglen arall, dwi'n gwybod be fedra ni dweud. Mwy na thebyg fydd na fwy o newyddion yn dod allan am faint o'r fucking stupid dyn nhw. Tywod, am fod y rheswm nath y sketch yma gael ei wneud ydy y ffaith fod oedden nhw wedi wneud partneriaeth efo Huawei i China cael access i wybodaeth y pobl yn defnyddio'r ffôns. Tyfa? Waw! Do! Jeez. Okay, so, gan ni just... Tunes, gwelwn i chi ochr arall y jump. Boom. Okay, Google. Croeso i'r after party. Dyma lle mae'r hwyl yn cychwyn. Shit goes crazy. There is some cray-cray. Right, mae'n mynd i gymryd cwarter awr arall i fi efo dwylo really sigledig i agor y cwrw ma. Wel, tra ti'n neud hynna, Sian, be mi fi siarad amdan fi'n rhyfelu efo BT? Yeah, Bryn vs BT. Okay. Smackdown. So... Sorry boys, da ni gwylio Sioned o'n trio agor botal. Right.
doniol. Gallai hwn fod fel Roseanne situation, right? Right. Lle ti'n gweld y meltdown yn digwydd, ond yn anffodus dydy cheap cwrw a little ddim yn gwneud ti'n racist. Wel, dyna be ni'n licio. Antihistamines. Be ni'n licio oedd di bod ar ryw ryw ffisig cysgu neu rhywbeth. Nightol. A mae'r cwmni oedd yn gyfrifol amdano fo. Dwi'n allan dweud, racism is not a known side effect. Dwi wedi gwneud screen grab. Mae hwnna'r situation. Mae hwnna'r podcasting layout gorau dwi erioed i weld siwneud. Boys, we're at it all. I am hugging the microphone whilst I lie down with my beer. Classy as fuck. Allan ni just tunio allan am yr episode yma. Allan ni just esgus... Gret fel la. Ydy o? Oh, hell. Hei, o ti'n gwybod oedd Katie Tunstall yn arfer recordio album sy'n gyd yn gorwedd ar y llawr achos oedd y resonance yn well ar ei llais hi? Dwi'n mynd syni fi o gwbl. Esoteric facts, guys. Dwi yma drwy nos. Anyway. Literally. Anyway. Sorry. Bryn vs BT. Go, Smackdown. So, dwi wedi bod yn trio neu acw fy môr, chos bod fi'n rentio falle, mae'n amlwg, pan dwi'n symud, mae lot o bost yn dal yn dod i'r pobl ddarfar byw ma. So dwi wedi bod yn reit dilys ac yn sgwennu ar bob un llythyr not known at this address, return to sender. Gwych. Da iawn. So fel wedyn, wel, be mynd i trio lleihau faint o bost dwi'n derbyn yn ty. So fynd trwy a newid bob un gwasanaeth a falle dwi'n cael newid o bod fi'n cael e-byst yn ytrach na papur. Gwych. A mae fi'n neud hyn efo BT. Gret. Ond, o'n i dal yn derbyn offers a falle yn y post gyda nhw. Rhan fwy ar amser yn hysbrysebu BT Mobile. Wedyn, so mae fi'n edrych ar y gwefan. Doedd am opsiwn ar y gwefan i cael nhw i beidio gyrru post. E-byst oedd. SMS, definite. Post, na, un byd. So mae fi ffonio nhw, mynd ar y web chat a siarad un o'i pobl nhw nôl yn nôl mis Chwefror a dweud... Ti siŵr na ddim AI o ddo? Na, wy'n berson go iawn. Mewn rhyw call centre yn India. Nes ti pasio Turing test? O do. So i'n dweud iddyn nhw... OK, gan i opti allan, please. Gret. Wy'n dweud, yeah, no problem, Mr Salisbury. Nes o ti allan. Gret. Mis Mawrth yn dod. Mae'na lythyr yn dod gyn BT yn cynnig i fi cael BT Mobile eto. WTF. OK. Nôl ar web chat a dweud, what the heck, guys? A dweud, very sorry, Mr Salisbury, very sorry, we will sort it out. Gwych. Mis Ebrill yn dod. Mae'n ein arall yn glanio, a dweud, OK. Dechrau colli mynydd, wan. Dechrau colli mynydd. We ffonio nhw fyny tro ma'n dweud, the hell, guys. What the hell? Ma'n dweud, we don't understand this, Mr Salisbury. Don't understand it. It definitely recorded your preference. We definitely should have stopped it. We've made doubly sure it's recorded and we'll definitely get it stopped this time. Fine. Dwi'n dod yn ôl o Berlin y mis Mai. Llythyr arall i BT. Dwi'n dweud, bloody hell, right. So i ffonio fyny wan dweud, reit, dwi eisiau cwyno tro ma. A dwi'n dweud, OK. A dwi'n cael troedd i rhywbeth dweud, yes, no, we take this very seriously, Mr Salisbury, very seriously. Mynd trwy rigmarol a bob dim fod yn sorted. Smash cut i bora ma, i ddoi, a mae fi derbyn un arall. Wyt ti di ystyried neud rhyw fath o art installation? O'r heina, cos mae gen ti, mae dy pad di yn edrych yn switch woo, dilynwch Bryn ar Instagram, Brynes, beautiful artwork, beautiful design, byse art installation piece o'r enw dicter, a wedyn just like envelopes BT, dwi'n cedi so hwnna'n mynd yn briliant. Be nes i wneud heddiw yn cymryd mantais o'n hawliau sgynnau wan dan y GDPR. GDPR! Mae fi'n siwio nhw. Mae fi'n cysylltu nhw a dweud, gwrandwch, dwi'n dall na... So, efo'r GDPR, mae yna reola penodol ar
sut mae cwmniau'n cael ymdrin â data. Yr ein mwyaf common ddech chi debygol dod draws fel yn defnyddio busnesau di fulfillment of a legal contract, consent a legitimate interest. Right. So fulfillment of a legal contract, mae'r rhaid i nhw prosesu'r data yna mwyn cyflawni cytundeb rhwng un person a person arall. So, enghraifft ydy, pan ydych chi'n mynd i siop ac yn prynu rhywbeth, a ydych chi'n rhoi manylion drosodd i nhw prosesu fo, so ydych chi'n cerdyn credit a bach i drosodd. Fulfillment of a legal contract. So dyna pam dydy cwmni am y gorfod gofyn i chi, ydych chi yn hapus i ni prosesu'r data bob tro ydych chi eisiau prynu botol o gin yn Tesco. Right. Gret. Cool. Consent ydy pa nhw'n dweud ydych chi eisiau ni gyrru offers iddo chi wedi selio ar be ydych chi wedi prynu. Gret. Yeah. Consent yw'n am hwnna'n hawdd. Yr trydydd ydy'r fucking pop-ups na bob munud. Mae gen ti wedyn y trydydd, mae'n 6 yn total, ond y trydydd mwy debygol ydy pa nhw'n gael legitimate interest. A hwn ydy'r un sy'n bach mwy sketchy. Ond falle bod nhw'n legitimately interested mewn gwerthu reit, yn union, ia. Mobile phone. So hyn ydy union y pwynt ydy. Mae gen nhw interest fel cwmni i trio marchnata i cwsmeriad nhw. A mae gen ti hefyd, so os ti eich di prynu rhywbeth o ryw siop, a mae gen nhw dyfanylion di, so nhw'n gallu dweud, mae gen ti diddordeb mewn yr gwrthrych mae ti di prynu yn y siop, gwych, eich bod hwn yn gwrthrych ti'n mynd i'r edrych allan o dros amser, dweud, eich sy'n gen ti diddordeb mewn prynu mwy yn efo, gret. So, eich mae gen ti wedi legitimate interest i deud i'r person yna, mae yna cynigion yn dod ar y gwrthrych yma, eich mae gen ti diddordeb i wybod bod yna sale yn efo. Right. Peth ydy, mae'r legitimate interest y cwmni ddim yn cael mynd drost hawliau yr person. Mae BT 100% wedi dewis gyrru crap i'r person wrong yn do. Wel, so, sydd yw'r peth di, mae'r fel yr data subject, mae hawliau'r data subject yn trympio bob dim. So, os ti di deud i'r cwmni ma ddim i yrru stwff iddo chdi, sgyn nhw ddim hawl i yrru fo. O gwbl. So, beth gen nhw i ddeud pan ddys ti hynna thyn nhw? Wel, so, peth di, dwi'n eich bod fi chdi bach neu neis weithiau, so, nes i roed amser calad i'r boi ar y ffôn, chys, just rhyw foi drian y call centre oedd o. So, mae fi'n gyrru e-bost i'r Data Processing Officer, BT. Wow. Wel, hyd i'r peth o'n, mae bob yn cwmni fod efo person sydd yn gyfrifol amdan prosesu data. Nhw ydy'r person sydd on the hook os mae beth yn mynd o'i le. Os mae yna cwmni sydd yn prosesu data heb consent, ffidiwch i gwefan nhw, ffidiwch i privacy policy nhw, a ffidiwch manylion cyswllt ei Data Protection Officer nhw. Mae rhaid iddyn nhw gael un, a gyrwch yr cwyn iddyn nhw. Good info. Ac os dydyn nhw ddim yn ymatab mewn amser call, a dwi'n meddwl rhywbeth oedd rhyw o cof rhywbeth oedd 30 diwrnod, eich bod mewn quite yn iawn, ond dedwch 30 diwrnod. Gyda chi wedyn hawl fynd wedyn i'r Information Commissioner a dweud dydy'r cwmni yma heb di ymatab mewn amser i'n cwyn fi am prosesu data yma. A wedyn, mae'r Information Commissioner wedyn yn gallu mynd at nhw a dweud, oes ni Jim, be ffwc di'r shit yma? Fel na, literally fel na. Yes. So, os mae'n mynd i'r extreme, fydd yr ICO wedyn efo'i windbreakers nhw, yn mynd i fewn ac yn dweud information... Blam, piw, piw, piw. Ac yn cymryd y cyfrifiadur ffwrdd. Ond, y wir yn ymwneud, mae gen ni hawliau fel y pobl sydd yn subject yr data yma i cael, bod nhw ddim yn cael camdrin data ni. A hyn yw'r peth pwysig ydy, da ni fod i wybod y stwff yma, ac bod ddim yn igon o hyder i wybod i fynd ar ôl cwmni yma os bod nhw'n camdrin. I like it, Bryn. O'n i fel, hwn rhywbeth o'n i dweud heddiw, fel sa'r grandawyr efo diddordeb
Bod ti'n crusader? Wel, dim hynna, just y gyfarwydd o beth i hawliau fi, ac yn gwybod yr ffordd o mynd ar ôl a neud siŵr bod yn cwmni yma'n prosesu data ni. Mae mor handi cael bobl gwybodus. Thing i... Ia, neu rhaid nhw at ei gilydd ydyn, ond hyn yw'r peth pwysig gwybod ydy, mae'r gyn ni'r hawliau yma wan, a mae'r hawliau yma bodoli yma i ni defnyddio i beidio bod pobl ddim yn camdyn data ni. Damn straight, Bryn Data Warrior. Yes, mae dy fideo di diflannu. Ie, dwi di troi o'i ffwr i drio cael chi stopio jitro. Dwi'n gwybod os na fideo neu rwy'n arall, dwi'n gwybod. Sy'n ni'n synnu os na idio. Ond dwi'n cael yr un problem post hefyd, so dwi'n edrych ymlaen symud ti. Rwy'n arall yn cael crap ti. Mae'r cwmni yma wan i gyd fod i cadw'r data yma up to date. Chos peth ydi, os dyn nhw'n gwybod lle mae'r data, fedrych nhw ddim amddiffyn y data yn y ffordd cywir. So, dyma pam mae'r rhaid i ni wneud defnydd o'r hawliau yma sgyn ni, neu dydy'r cwmni yma ddim yn cael ei dal yn gyfrifol am be mwyn wedi bod yn neud efo fo. Ond mae BT yn esiampl really wael, achos maen nhw'n gymaint o hen legacy stuff gen nhw, o fel pam oedden nhw fel y GPO. Mae gen nhw gymaint o multiple sets o... mae'n ridiculous. Anyway. Dwi'n yn siŵr beth eisiau symud mlaen eisiau gwneud, ond mae hyn yn arwain fi syth i fewn i pet peeve arall fi sydd wedi dod i fyny ers GDPR. Yes! Y website, y constant barrage o pop-ups ar website yn deud, os da chi eisiau darllen hwn, mae rhai chi gytuno fod da ni'n mynd i fod yn dilyn chi dros y we yn bob man. Ac ti'n edrych yn yma a ti'n mynd... Ac dwi wedi pwyso cytuno ar un gwefan eto. Mae yna ipyn o ffyrdd o gael rownd efo. Dwi wedi bod yn defnyddio. Yr un basic ydy, os ti'n mynd syth, os ti'n gwneud chwilio, dwi'n defnyddio DuckDuckGo fod a default ar iPhone, neu os ti'n defnyddio Google, os ti'n ffeindio'r erthygl ti eisiau darllen, mae The Virgin Prime thing efo massive thing ar efo, ond os ti'n mynd syth fewn i'r erthygl, ac wedyn ar top yn yr address bar, mae yna reader view, lle mae o'n stripio bob dim allan, just read y text ar lluniau i chdi. Os ti'n bwyso hwnna, mae'n cael gwarad o'r pop-up a bob dim, a ti'n gallu just darllen yr erthygl. Gret. Ond os ti'n meddwl o'r dewis yna, mae yna rhywbeth dwi wedi lawrwytho. Mi oedd yna un, o'n i wedi rhannu ar Twitter o'r hynny, Kill Sticky. Basically, be mae hwnna'n neud ydy edrych ar y CSS o gwefan ac yn cuddio bob un pop-over. Do weles i hwnna fo ti, ac ni'n cofio be oedd o. Ond, mae yna app, ti'n gallu lawrwytho, sydd fatha, oherwydd fod Safari rwan yn cefnogi content blockers, ad blockers a stwff fel la, mae'n gweithio fatha plugin syth i fewn i Safari, a mae yna un, nes i dalu am £2 iddo fo, dwi wedi reid o'n yn y nodiadau do, be oedd yna fod e? Hold on. Diolch fatha app sy'n byw ar ffôn fi ar rwan, mae o introducing Unobstruct, so fydd hwnna'n y nodiadau, so mae £2 mae'n werth o. So os da chi'n dod o dros gwefan lle mae yna rhyw fath o pop-up neu rhyw advert, sign up, bla bla bla, a da chi'n methu cael gwarad yna fo, da chi jyst yn mynd i share sheet darn gwylod y box bach efo'r saeth arno fo, clicio ar hwnna, a wedyn mae ar y section gwylod lle mae'r yr icons mewn llwyd, da chi'n gallu adio Unobstruct page, just clicio ar hwnna, a mae'n clirio y rubbish oddi ar y tudalen. Brilliant. A sicr nid y tudalen llwytho lot o gyflymach hefyd ydy. Ondi. Ond fod dwi'n rhedeg one blocker ar y ffôn beth bynnag, a mae'n update i hwnna'n dod, dwi'n meddwl sy'n mynd i adeiladu hwn i fewn iddo fo, so ti'n gallu gael ymlaen o hyd. Nice. Ond mae GDPR wedi gwneud beth da, ond god mae wedi creu hassle. O peth ydy,
Mae'r GDPR di dod ar broblem i'r golwg, yn neud o'n amlwg, yn ytrach na bod ni'n... shit i top y pwll nofio, de. Ie. A'r peth ydi be mynd o'n pwyntio at ydi diffyg cwmnia fel ma i greu model synhwyrol sydd yn galluogi nhw i wneud arian. A hwnna di'r problem ydy, di'r GDPR dim di chosio problem yna wedi dod bod ni'n gyfarwydd a bod y problem yn amlwg iddyn ni. A be mae'n mynd i orfodi'r cwmnia mae'n neud i gallu cadw i cynulleidfa nhw ydy i dod i fyny efo rhywbeth sydd actually mynd i meddwl bod nhw'n gallu dal neud i arian. Guys, oedd hwnna'n deep ac lot o feddwl amdano fo. Gyn i fynd yn fluffy rwan. Gyn i fynd yn nice ac yn fluffy. Give me fluffy. Lady on the bed gives us fluffy. Ti'n gwybod beth sy'n really wild? Achos bod i mor boeth, does gennau'n hyd yn oed fel duvet yna fo. Mae gennau fel fleece o IKEA yn 2003. So, mae just... Bed on the sea. Yn hanas ma. Right, Rick, Sianed recommend. Call the police. Wow, Bryn. Sgri hwnna, Bryn, efo ffenast ar gau. Drycha. Dinas fawr, mae hyd yn oed eich ambulances, chi'n swnio wahanol. Right, so, podcast recommendations fi, in awesome, o'r enw This Sounds Serious. So, dwi just eisiau chi wrando nhw fo, achos nes i recommendio hwn i ffrind sy'n really licio fel true crime podcasts. Really licio fo, a just gwrando nhw fo. Coedd hi'n mynd, oh my god, mae hwnna'n amazing. Oedd hwn actually di digwydd. A ni'n mynd, faint o episodes o ti fewn? 3? Yn mynd, na, spoof di hwn. Mae'n hollol 100% spoof. Mae'n comedy amazing wag. Oedd hi fel, no! Gwych. So, dwi di gweld sioes improvs fel am nhw'n neud fatha true crime improv. Mae hwn yn... Mae'n really... Ysdi hwnna'n dy jam di de? Mae'n super, mae'n This Sounds Serious, mae'n ffynnu, mae'r episod ola newydd yr allan heddiw, dwi'n safio fo, achos mae gennau diwrnod off ori, so dwi'n just mynd really enjoyo fo. Ond mae'n Castbox original, so fel, basically, podcasting app ydi Castbox, so dwi'n droi go ono fo, ond mae fel y podcasting app wedi comisiynu podcast, superb, mega professional, gwella unrhyw beth dwi wedi gwrando Radio 4 ar oesoedd, ond just i hyrwyddo yr app, dwi'n siŵr lle mae'r pres di dod o, ond dwi just fel, genius. Ond do'n i'n myncyn, dwi mor picky efo podcasting apps. Dwi dal yn iwsio'r un shitty. Yr un shitty sgynnau ydi RSS radio, di enw fo. A mae o'n mynnu serfio ads i fi am single Arab ladies. Well, yeah. Be ti di bod yn chwilio dan siarad? Grangetown, de? Grangetown, mae'n rhaid bod gen fi good demographics dudes y mosque rownd y gornel. Maen nhw'n single Arab ladies neu Arab dating sites dwi yn cael lot. A dwi isio talu nhw i stopio'r ads, ond does na ddim ad-free version. Just download your Overcast. Be? Dwi di trio stuff arall, dwi'n lyfio hwn, achos mae hwn, right? Mae gennau setting bach ar bob podcast dwi'n really licio. Mae fel instant download, neith o instantly queuio yr episode mwyaf diweddar i fi mewn ffordd really intuitive. So dwi'n mynd rydyn goffa populatio now playing playlist fi. Mae'n swnio'n... Fel yma Overcast o fi. Ti'n ma fe... Dwi di... Stuck in your ways. Dwi di newid i trio cael Stitcher Premium, chys mae rei o'r... O peth ydi... Dyn nhw'n evil corporation sydd yn signo podcast i fewn a wedyn syrfio nhw i hynna mewn ffordd wahanol. Ydyn, am y Marvel arnyn nhw. Ond, peth ydi, mae'na podcast dwi'n rili licio ando fo, so dwi'n gwrando, ond peth ydi, mae'r app fucking shit. Dwi di trio Stitcher hefyd, nes i neud y 30 week, a ni just fel... Mae Plex, ti'n gallu cael podcast trwy Plex o'n hefyd, os da chi'n defnyddio hwnna. Na, dwi dan trio chwilio amdano fo, Mae just rhywbeth amdan y fform RSS radio just yn auto-populate playlists fi heb i fi hyd yn oed feddwl amdano fo yn brilliant a dwi just yn ddiog a does am export OPML file a wedyn fedri di importio fe fewn Overcast a wedyn nes i drio hwnna hefo'r Castbox ma ac oedd o just ddim yn
Dwi'n eitha sicr bod y pobl sy'n gryndo wirioneddol yn mwynhau. O, dwi'n mor sori, mae hwn yn like fucking... Mae'r pobl eraill sydd allan yna, y 98% o'n nhw sy'n gwrando efo'r podcast app Apple, yn gorau disgwyl tan iOS 12 i gael y chapter markers. Maen nhw'n dod. Diolch i bawb sy'n gwrando ar unrhyw beth. So mae hwnna, un arall, Clyw Cariad Yw. So dwi'n mwyn cofio os da ni wedi rhoi shout-out i hyn. Lee Jones, mae'n gweithio yn y byd cerddorol, mae'n neud fel, like teeny tiny, just fel, ti'n cofio fel Audioboom? Like slaw dydd, ond fel maen nhw'n really nice, mae gen fo cyfweliadau, really nice, dwi'n licio fo, dwi'n edrych ymlaen i glywed mwy gen fo. Y Bryn ddim hyd yn oed wedi gwrando ar Does dim gair Cymraeg am random. WTF? Wirioneddol, dod o di trefyn yn y ffid fi. Actually, ty be siarad, WTF, pam nes i'n deud i fi amdano fo gynt? Oce, sorry. Nhw ddim efo RSS feed call am hir, so oedden nhw'n gorau tweetio ni amdano fo. So, mae'n good. Proper RSS feed anna fo. Mae fel Betty I Phobl for the pre-millennial generation. Mae'n brilliant, like, really music-based. A dy ddim fel, hey, God bless Betty. Ysdi hi'n gwrando. Hey, mae Betty lovely. Gweld Gair yn ebyn Betty. O'n i'n gwrando, so hi di unig podcasts Cymraeg sgennau, hi, Dei Thomas, Does dim gair Cymraeg am random. Ond, mae'n pisio fi off de, Betty. But di ddim yn gofyn am bywydau bobl. Instant first question, Betty, ydy. So, beth am sefyllfa'r Gymraeg? Nathach chi ddim siarad Cymraeg byddwch chi'n tyfu fyny. Pryd nathach chi ddysgu Cymraeg? Like, mae Betty, do ddim i gyd am hynna. Mae Betty yn gwybod i meddwl, mae gen ei pyncia mae hi really poeni amdan. Yr un thing ma. Mae hi eisiau cael mewn i ganol y fatar ac yn ffindio allan be mae person yma yn feddwl. O, gen i hi cyfweliad hefo Roger Williams sydd yn dramodydd amazing. A nathon ni ddim tan fel 90% drwy'r podcast sylweddoli, actually, mae o a'i partner o wedi priodi a di mabwysiadu hogyn bach, a mae gen hogyn bach mae dau dad, a nath i ddim hyd yn oed fel mynd fewn i fel... Nathon nhw gael fel 5 munud ar ddiwedd yr rhaglen, just i fynd, so oedden nhw wedi bod mynd, o'r Gymraeg, ie'r Gymraeg. A wedyn ti fel, hei, wow, wyt ti'n mynd trwy rhywbeth amazing, hefo fel cychwyn dy deulu dy hun, a sut mae hwnna'n gweithio yn fel Castell Nedd, neu ti'n feddwl, mae'n just fel... A wedyn oedd yn sôn amdan yr awesome fel teuluoedd hoiw oedd yn yr ysgol, a ni fel, hwnna di'r podcast dwi eisiau gwrando ar. Like, dau mam, dau dad Castell Nedd, hwnna di'r sitcom dwi eisiau. Dod i Hansh y mis Medi. Sorry, eth hwnna'n antihistamine fueled rage. Rage yn ymwneud Betty. Oh my god, dyna be fydd like, scandal. Nation.Cymru headline. Scandal. National treasure assaulted by 3 drunken idiots. By third-rate podcasters. Hefyd, podcast really dda, dwi wedi bod yn gwrando arno eitha religiously, ydy Buddhism Guide. Ooh. So just dude ma, sy'n swnio fel bod o'n dod o fel Essex, ond mae actually yn Buddhist monk yn Gogledd India. Mae'n awesome. A mae'n neud really, a mae'n really athronyddol, a mae'n siarad like, amdan fel sut mae Buddhistiaeth. Dwi ddim yn siarad am fel y crefydd bit yn fo, neu'r athrynyddiaeth bit yn fo, ond dan just y byw bywyd bit yn fo. A mae'n brilliant. Ond mae gen fo, yr un diwetha dwi wedi gwrando ar ydi, sut mae social media, sut mae pobl yn gallu bod yn gas ar social media. A oedd o mor sweet a torcalonus o fel y Buddhist monk ma yn darganfod, like, like, oedd o'n darllen below the line. Oedd o'n darllen, like, a comment. Oedd o'n mynd, I was reading a newspaper story online, and I scrolled down to read the comments. They were vile. How could these people... There were about 30 comments there. How could these people be so mindless to each other? Ac o'n i just fel, Buddhist monk finds trolls. Ac o'n i just fel, oh, no. Ac oedd o just fel... You know, they're saying things that, like, they wouldn't dare to say face to face. Ac o'n i just fel, go on, deda bod nhw'n cael bad karma. Na, cos oedd yn gymaint o Buddhist, oedd ddim hyd yn oed yn deud bod nhw'n mynd i cael bad karma. Oedd yn mor neis. Brilliant fel. Oedd hynna rhywbeth nath beth fyny mewn podcast ni'n gwrando ar diwrnod y blaen, lle mae yna
Tywod, mynd efo'r peth cael pobl llai o screens a falle, ond fod, os, fatha, ar Facebook fideo yma, Facebook bar brawl, fatha mewn bywyd gwir, mae gen ti reality filter lle wyt ti yn meddwl, ti real twat, ond, sy'n mae'n mynd, sy'n mae'n rhaeg, ond ar yr internet ti efo'r thing na, diolch yn gweld fi ffocin teipio fo, Oedd Helen O'Hara, mae hi'n sgwenni'n briliant yn Empire, mae hi'n yr Empire podcast. A dwi'n ddod nôl fewn yr Empire podcast, Empire Film podcast. Nôl yna wan, ac mae hi'n efo lot mwy sydd yn balansio allan y sausage fest. Ac oedd hi jyst yn deud, achos bod Kelly Marie Tran oedd yn actio Rose Tico yn Star Wars, wedi cael ei houndio off, achos... Oedd hi'n bresenoldeb mor lyflu ar Instagram. Oedd hi just yn really annwyl a hyfryd, a basically oedd 4chan ydi pretty much mynd ar ei ôl heg anything. Ac oedd Helen O'Hara'n deud fel, we can't just keep thinking that the internet lives on the internet. It doesn't. It is like where people, like a lot of people now spend 90% of their lives. Ac o'n i just fel, dwi'n gwybod bod hynna yn wir, ond mae hwnna ydy'r peth dwi'n cwffio'n erbyn, hefo, like, trio neud, dim bod fi'n mynd fewn i, like, bod yn Buddhist na ddim byd, ond mae'n rhywbeth dwi'n really trio gwneud mwy rwan ydy just cymryd y foment na i fynd roi, wow, be sy'n real rwan, be ydw i'n gweld, be sy'n digwydd i fi immediately fan hyn, a mae mor hawdd i fi achos dydw i ddim yn cael yn trolio, dydw i ddim yn byw bywyd fel na. Wel, hyd y gwn, cos dwi byth yn checio ffôn fi. Dewch lain podcasters a amdano. Come on. Dwi eisiau shitstorm. A mynd i ryw fath mae sgyn pobl ddim yn mae'r outlets di mynd a falle so maen nhw'n dweud reit mae'r person yma'n neud y well fi reit ti'n meth fucking show them I'll make a withering put down fath o beth a maen nhw'n defnyddio'r platform ma just i dweud dwi'n cael amser shit so dwi'n mynd i neud bod y person yna'n cael amser shit da ni'n creu mae karma ti'n goffo credu mewn karma achos nes i ddarllen llyfr really amazing gen Ticna Han yn deud fel dyle ti wastad ystyried fel hyd yn oed ysdi rwy'n yn y ffordd sy'n gris da fel hyd yn oed ysdi rwy'n bod really gas atho ti mae rhai bod y person yna di profi gymaint o cysineb yn ei bywyd nhw i hun i reflectio hwnna arna ti so ti fel dyna dwi'n trio dysgu'r plant nes i teimlo fatha o'n i gweld fideo bore yma ag o'n i'n chwerthu gyn gymaint neu ti'n fawr chdi bach yn ddrwg a wedyn eisiau chwerthu fwy chos oedd o'n hilarious mae rhyw y pric bach na'r enw Tommy Robinson dwi'n eisiau mynd i fyny pam bach gyn bellad a dweud he's not a very nice man he's a really awful human being anyway mae yna rhyw lot o'i ffrindiau fo yn penderfynu sy'n nhw'n cael protest bach oherwydd rhwng quite yn dach sy'n mae'r gyfraith yn gweithio tu allan i Downing Street ac o'na fideo o un boi oedd wedi bod yn sgrichian bob math o bethau ffiaidd amdan pobl brawn a pobl o gwledydd eraill i gyd ac yn rhoid y Nazi salute a balli ac un peth yn mynd i llall a mae'n cael ei arestio gan y heddlu a wedyn mae'n rhyw fideo gwych ono fo yn sgrichian crio oherwydd mae'n cael ei arestio oherwydd mae'r cops yn rhaid y cuffs yno fo mae'r cuffs yn dyn a mae'n just yn sgrichian gweiddi pan bod o'n cael ei arestio mae'r cuffs yn brifo please helpwch fi mae just o'n i'n chwerthu'n gymaint yn gwachod hwn just yn deud ti'n be, na nhw bach yn dynach chos mae'r person yn edrych yn ffiaidd dros ben guys ac oedd o'n sgrichian am ei ffrind yn deud Phil, help me deud, I am mate, I'm filming it a oedd ac o'n i'n teimlo chdi bach yn ddrwg chos o'n i'n gweld y person yn brifo balli ond o'n i'n dweud actually ti'n be he's a fucking Nazi he gets no sympathy gwers ydi o'n de mae fel mae'r dyn ffiaidd ma wedi
torri'r gyfraith, wedi cael deud iddo fo, os ti'n torri'r gyfraith eto, da ni'n rhoi ti yn y carchar, wedyn mae'n mynd, yn edrych yr unig peth eto, ac yn tra dweud, dwi'n neud hyn, dwi'n torri'r gyfraith a dwi'n mynd i'r carchar. A wedyn gytid bod hwnna actually digwydd. Ac nhw'n dweud, dwi'n neud hyn achos dydy'r pres ddim yn... A dweud, mae'n reswm, achos o'r gyfraith, fel o'r gyfraith yn gweithio. Ac trwy bod yn twit, ti wedyn yn mynd i ddod, eich roed y sefyllfa lle mae'r person sydd eich yn... sorry, mae'n gen rhywbeth yn ngheg o'r... Rhyw flewyr yn ngheg. Eich bod yna rhywun sydd wirioneddol yn euog o rhyw drosedd yn mynd i cael diag rhyw fath o gosb oherwydd bod yr ffrat ma di bod tu allan i'r meddwl bod o'n rhyw citizen journalist. Mae'n just yn gwylltio fi. Dwi'n dweud allan o gender, dyna beth sy'n bod. Ys gennych chi... Dwi jyst un quick recommendation arall. Cic lan yr archif. Dwi'n gwybod mae hwn, mae pawb yn gotio no, ond Bryn, dwi'n goffod update ti efo stwff ffynnu Cymraeg. Wyt ti wedi gwylio fo? Ti wedi cael mis on? No, we're in a dwi'n Oh my god, please, ar ôl goffin recordio heno, mon superb. Ti gweld faint ti wedi bod, mae gen ti goddamn studio apartment yn mynd mlaen coginio cacena shit ar Netflix ti wedi gwylio? Gormod. Ond maen nhw mor wych, ddo. Ond neud i'n joio cic lan yr archif. Please. Gyrra'r link i fi. O'n i'n methu cofio beth enw'r rhaglen wedi gwylio fo. So eisiau ar teipio fo fewn pan mae Bryn yn siarad. Ac wedyn so yn difynnu ar Wikipedia Ellis James. Dydy o ddim ar Wikipedia, tudalen Wikipedia. Dewch wan bobl. Mae eisiau ti adio fo? Dwi'n mynd gwybod sut mae Wikipedia gymleth. Tweetio fi yn dweud bod ti di enjoyo fo. Pwy nath rwy'n tweetio fi? Yay. Robin, get on it, man. What the hell? Dylen ni adio fo'n dylen ni. Anyway, os gennych chi Rex cyn i ni golymu pen y mwdl man i whatever. Yr gyda i di Getting Curious with Jonathan Van Ness. So Jonathan Van Ness o Queer Eye. Right. Fod yn un sydd yn gyfrifol amdan gwallt a grooming a balli. Dwi dal yn watch y Queer Eye, mae ar y rhestr, dwi'n gwybod. Mi nes i watch the Arrival 3 mlynedd ar ôl i pawb arall watch it. A godd hwnna, a nes i crio consistently trwy ddefo. So mae Jonathan Van Ness yn... Dwi'n gwybod sydd i'n disgrifio fo. Mae o'n hynod o... egni dros gwych a dros ben gyda fo, a mae o'n mor gyffyrddus yn ei hun ac yn... Mae hynna'n infectious wedyn pan ti'n gwrando na fo. Mae hefyd yn... Mae o'n dwlu ar pethau fatha figure skating a dawnsio balli. Pwy sydd ddim? Ac wel, gafodd o breakdown bach ar ei Instagram story oherwydd o Michelle Kwan wedi dechrau dilyn o'r Instagram. A ti'n sort of meddwl fatha, oh my god, mae'r boi ma'n lyflu. Ond mae gyda fo podlediad lle mae o'n siarad i rywun efo sydd yn sôn am bwnc reit diddorol. So mae fel, achos dwi'n edrych trwy'r rhaid, mae nhw fel... Mae gen i fo... Oh, wow. Yeah. A mae o'n just yn gofyn cwestiynau iddyn nhw. Who was the Beyoncé of Renaissance art with Professor Lisa Vitale? Mae hwnna wirioneddol o wych. A mae o just mae gen i gymaint o egni, mae gen i gymaint o gwestiynau dod gyda fo. Mae o fo gen gymaint o diddordeb yn be mae'r person yna ddeud o. Mae'n anhygol jyst i ryndo ar. Ti'n mynd be... Byswn ni'n lyfio cychwyn podcast efo just like... Achos dwi wastad yn cael fel a thing of the week dwi really fewn i a wedyn o fewn mis dwi fel... A dyna beth yw'r podlediad yna? Dwi angen ffrindiau sydd yn professors neu'n rhywbeth. Just i cael... Dwi'n eitha sicr os yna ni roed y galw allan amdan bobl. Rhwngddo ni, da ni'n nabod digon o bobl neu'n gallu cael gafler digon o bobl sy'n gallu... Ti'n gwybod be? Dwi'n gwybod mae hyn... Oh, so hold on. Dwi'n gorwedd ar y gwely rwan yn podcastio fel bod fi yn clueless.
Efo Alicia Silverstone. A mae coesau fyny, a dwi jyst yn cicio ac yn siarad. A dwi wedi ffigro, like, mae'r podcast yma gymaint o fel comfy space. Fi jyst yn really enjoyo. Dwi'n cael chat fo chi, dwi'n teimlo fel, mae jyst yn llifo, dwi'n neud rhywbeth, ti'n fel, like, 5 o bobl yn gwrando, it's fine. Dwi'n cyddi fi, like, dwi wedi bod super mega ofyn mentro. 5 o bobl, yes. Come on, diolch lot mwy na hynna, na? Mae lot mwy na hynna. Yes! So, ond y 5 safe space, though. Da ni poeni amdano, mae rest o'n nhw. Dwi'n podcastio directly. So, mae Da chi'n gwybod pwynt da chi. Da chi'n gwybod pwynt da chi. Mae'n mynd allan a cychwyn rhywbeth newydd a trio ffindio cynulleidfa'n really daunting. A trio ffindio cynulleidfa ti. Achos ti'n mynd i fod yn podcastio mewn i'r foed yn dwy ti am 3 neu 4 o benodau. Sicr. A wedyn, os wyt ti dal yn podcastio fewn i'r foed, ti fel, be di validation ni am hwnna? So anyway, cymlaeth. Anyway, fun stuff, right. Wel, dwi'n mwyn gwybod pryd fydd gennym ni a glediad nesa, cys fydd Iestyn yn symud ti. Oh my god, a dwi'n mwyn gwybod os allai sustainio podcastio yn y lloft, achos dwi'n eitha hyderus bod y kids yn mynd i ddeffro munud os dwi dal i fel sgwilio. Na ni di ffigur rhywbeth allan. Ei! Ni'n neud off ffôn. Mi gynna i fatha eilla mini fatha Peter Gair. Mini-sode. Naci. Gin bar. Gin bar, oes gynna i gin bar. Na, fatha minis. Sneak peek fatha bach o sort of insight. Ma na o bosib dyddiad wedi cael ei argymell ar gyfer hacio'r iaith 2019. Oes. Da ni wedi gwneud big eto. Da ni wedi gwneud big eto. Ond efo look, fydden ni'n gallu dod ar manylion yna mis nesa. Os fydden ni'n cael... Rhywle sydd yn cymryd 6 awr i fynd ar dren i fi. Mwy na sicr. Dwi'n eitha sicr allai i gael yna gynt na fydd ti. Cairedin! Da ni'n mynd i'r Alban, mynd i'r wych. Da ni ddim yn mynd i'r Alban. Ond, na, so mae'na ddyddiad wedi cael ei roed ymlaen. Da ni, dwi'n meddwl, mae'r manylion i gyd cael ei weithio allan. Da ni'n gobeithio... Away day! Allai gael y microphone allan am fel yr ail droer sydd fi brynu fo. Hei! Mae hwn totally an after-party question, ond dwi really isio... Os dwi'n mynd i recordio mwy out and about, dwi angen fel multi-directional microphone sydd yn hwcio fyny i iPhone fi. Oes gennych chi Rex? Dim... Fatha syth. Na, mae'n ffain. Rod. Dwi'n mynd i brynu rod necto. Come on. Dwi'n mynd efo i'r pub. Anyway, dwi'n eitha sicr bod ni wedi dod i diwedd. Sorry, da ni wedi dod i diwedd. Diolch am sticio hefo ni am y benod yma. Mi fydd yr un nesa'n well / ddim yn bodoli o gwbl. So... Ti'n gaddo ipyn o fa wan Sionet. Os am byd i gwybod steddfod, nagos? Ond bod mis Gorffennaf mae'r un nesaf i fod. Yeah. No ni, dwi'n... Byddwn ni wedi gweithio rhywbeth. Mae o'n Gaerdydd. Come on! Fe gennau le bobl aros erbyn hynna. Dewch yn lli, Airbnb, TV, G-Town, steddfod. Ti'n marchnato'r gwely'n dda iawn, Sionet. Trwchwch. Dwi'n gallu gweld mae mor plush. Wow. Right, so, am heno ma, diolch yn fawr iawn i chi'n gwrando o Wylo Calon, a mi fyddwn ni nôl hefo chi, os nad mis nesa, am special edition o'r steddfod o bosib. Hwyl am rwan, diolch gan Bryn. Diolch yn fawr. Diolch gan Iest. Thank you. A diolch gan y fi, Sianed. Dwi off i trio ffindio pyjamas fi rwle o dan y speakers yma. OK, nos da!